Hola, ¿cómo están? Gracias por estar otra vez aquí conmigo en Los Aromas de la Catrina. Si no me conoces, me presento, mi nombre es Karina y el día de hoy les traigo perfumitos de perfumes europeos, porque sacó también por ahí dos inspiraciones muy lindas, que también son nuevas, y la verdad las quería compartir con ustedes, así que quédense conmigo hasta el final del video. Comenzamos. Así es, chicas y chicos, también perfumes europeos que tanto les gusta y que a mí también me gusta mucho cómo realizan sus inspiraciones, porque sí son muy allegadas a los originales, la verdad es que hay que decirlos. E incluso hay como que perfumitos aquí que los que voy metiendo es porque no me convencieron como que del todo con Fraiche, que es como que su competencia más directa, vamos. Y me gustan más con perfumes europeos, es por eso que a veces les traigo, aparte de lo nuevo que traen, les traigo alguna otra que voy descubriendo y que me va gustando y que siento que vale mucho la pena también que la conozcan. Y vamos a empezar con el primer perfume. Estos los pedí en concentraciones normales porque quería, la verdad es que traigo un issue ahorita con el primero que les voy a comentar, que es Femme, ya lo trae de Paco Rabanne, aquí perfumes europeos. Y la verdad es que traigo yo ahí como que un amor-odio con este perfume, porque a pesar de que es un mango muy lindo y aromático, y se supone que muy frutal, no se supone, lo es, ¿no? A mí la verdad es que el perfume original me quedó a deber, ¿no? Entonces, digo, puede ser que yo esté muy mal, que yo sea que no lo esté usando, pero lo he usado 2, 3 veces en prueba de que he ido y me lo he atomizado y no me pega nada. La verdad es que no me pega, no me queda mucho tiempo el aroma en la piel. Se me hace un perfume un poquitito el original, pues como que un poquito común, vamos, ¿no? Como que es algo que ya hemos olido y es una lástima porque la botella es hermosa y yo lo quería adquirir por eso, porque la botella era muy linda. Y dije, híjole, la verdad es que qué mal que no sea tan de mi agrado y he de decir que las inspiraciones me han gustado más. Entonces yo sé que no me vayan a matar ni maten al mensajero y a lo mejor me vayan a decir cómo un perfume de inspiración va a gustar más que un original. A mí en lo particular me gustó más, pero bueno, ya ustedes chequenlo y valórenlo. Perfumes europeos ya trae este Femme de Paco Rabanne del 2022, bien reciente aparte. Se pusieron las pilas casi todas las inspiraciones y lo sacaron muy rápido, ¿eh? Es un almizcle floral amaderado. Y la verdad es que sí me gustó mucho más con perfumes europeos. Y les digo que lo quería checar en original. Digo, en su versión original no le subí los 3 gramos extras que normalmente le subo, porque quería saber, no quería que se me fueran las notas y ver si realmente se parecía mucho al original o no. Y sí, se parece mucho. Ya saben, pues este perfume trae maderitas, trae mango. Y aquí, ¿qué creen? Aquí lo sentí como que un poquitito, ese mango lo sentí más terpénico, pero mucho más ambarada la esencia. Sí he de decir que en perfumes europeos me duró 3 horas, 4, y le tuve que volver a dar porque, bueno, a mí se me bajó. Pero me gustó mucho la evolución que dio el perfume, la estela que me iba dejando, lo disfruté, vamos, y vamos, a lo mejor será por el precio que digo, bueno, pues mejor me quedo con la inspiración que gastarle pues mucho más dinero en un original. Y eso, a lo mejor es por eso que pues digo, no, pues mejor la inspiración, ¿verdad? Porque pues ahorita el horno no está para bollos, pero bueno, es muy linda, trae mango, trae bergamota también. Mayormente aquí yo sí le siento ese mango muy ambaradito, amaderado, dulce, lindo. Lo siento un perfume atemporal también. Lo puedes usar en cualquier época del año. También se me hace un perfume juvenil. Está muy lindo, ¿eh? Le quedó muy lindo a perfumes europeos. Trae incienso de olíbano también. Yo no le siento ahí una parte, este, pues no, digo, vamos, no por incienso tiene que oler a humo, no. Le da un olorcito como muy dulce, como muy peculiar el incienso de olíbano a los perfumes. La verdad es muy lindo, trae jazmín aparte, sí trae una parte floral ahí bastante bella. Ese jazmín lo ayuda muchísimo, lo sentí mucho más lindo aquí en perfumes europeos que en el original. Siento que de repente el original
como que es el mango y el jazmín están peleándose ahí, como que no sale, no termina como de cuajarme el perfume. A mí, ¿verdad? Esa es mi opinión personal. Trae vainilla y trae sándalo. Muy amaderadito, que es lo que yo les comentaba. Es muy lindo, de verdad, le quedó o sea, es muy lindo la inspiración que le quedó ahorita a perfumes europeos. Por eso es que yo se las traigo. Yo ya lo había reseñado anteriormente con otra casa de inspiración y aquí sí sentí como que muy allegada a la salida, desde la salida la parte frutal, sentí que se parecía mucho al original. Chéquenlo y pues valórenlo, qué tanto pues lo utilizarían o lo comprarían, y pues bueno, yo se los dejo por aquí en la mesa. Vámonos con el otro perfume que es de Halloween, bien lindo. Este es Halloween Blossom, bien bonito, me encantó, es un perfume dulce, frutal, ya saben, trae ahí, sí trae el ADN del Halloween, pero a mí llámenme loca. Pero este perfume a mí me pareció que se pareció un poquito a la Flor Terrible, de Jean Paul Gaultier. Tiene una parte ahí en algún momento que se parece bastante. Yo le siento un poquito de iris, aunque no lo tiene declarado, y no sé si es esa la parte en la que yo siento que se parece un poquito a la Flor Terrible. Me dio, igual está en una concentración normal, me dio igual, este sí me dio muy buena, vamos, me quedó muy bien en la piel y me quedó arriba de unas 5 horas, bien, lo sentía yo, siento que proyecta bien, que deja una buena estela. No sé, a lo mejor una estela de 1 metro más o menos, no es una estela avasalladora, pero está muy lindo. Es un floral frutal también del 2022. Tiene fresa salvaje, ¿eh? Luego se le siente esa parte dulce, rojita. De hecho, yo lo sentí un poquitito acerezado en un principio, cuando lo compré. Ahorita ya le siento mucho más la fresa un poquito más acidita. Tiene mandarina, tiene pimienta rosa, también es un poquitito picante, que es lo que hace que cuajen mucho estas frutillas, y eso lo hace como más interesante, más bonito. Tiene flor de azar del naranjo, flor de zarzamora y jazmín egipcio. En la salida se siente muy frutal. Les digo que yo percibo un aroma de iris que no lo trae declarado. Y el jazmín, yo lo siento un poquitito bajo. La flor de azar está también bajita, no es muy fuerte. Es un perfume que trae todas las flores muy bien enlazadas y como que no sientes una más que la otra, pero el iris sí lo percibo. Algo que no tiene declarado, pero yo lo percibo. Tiene cedro, vainilla y almizcle. Es un perfume también súper juvenil. También se me hace un perfume temporal que lo puedes usar tanto en primavera, verano como en otoño, invierno, por los dulzores que trae, la verdad. Y es que le quedó también bien bonito a perfumes europeos. Se los recomiendo ampliamente. Y es un Halloween que a mí me ha gustado mucho, Y trae de repente su notita media verde por ahí como que sale, pero es ligera. La verdad es que no trae el ADN completo del Halloween. Pero está muy lindo y está interesante el perfume. También se lo dejo por aquí. Y vámonos con el último perfume de ellos, que también vale mucho la pena, Este es de Giorgio Armani, es de 1998, chicas, también es un clásico y a mí me gustó, lo he de decir que me gustó más con perfumes europeos que con Fraiche. Y este es Emporio Armani Lei, así es como lo tiene perfumes europeos en su catálogo, porque hay dos, creo que es el Emporio Armani, el She y el Lei. Y este es el Lei, así lo tiene marcado. Creo que es el mismo que maneja Fraiche. Yo sentí las notas muy parecidas, solo que el de Fraiche a mí no me convenció tanto. Me gustó mucho cómo está desarrollado aquí. Este es un perfume con almendra muy distinto. Tiene una salida cítrica bastante lindo, pero no es la almendra dulce a la que estamos acostumbradas. Es una almendra mucho más cítrica, más amaderadita también. Se me hace un perfume elegante. Trae limón verde, trae bergamota, por eso les digo que sí tiene un poquito de cítrico en la salida, pero luego se enlaza con la almendra. Es lo delicioso y lo peculiar de este perfume. Tiene nardos, sí se le sienten por ahí. Tiene mandarina, piña, tiene heliotropo. Yo no lo sentí que quedara muy atalcadito, pero sí tiene una base un poquitito polvosa. Tiene raíz de lirio. También es bien completo, Tiene jazmín y lirio de los valles. Sí.
En la base tiene sándalo, vainilla, almizcle, almendra, tonka, cedro y ámbar. Es lo bonito de este perfume, que la almendra lo trae en la base. Y por eso es que siempre queda esa almendra muy bien compenetrada y linda. Impulsa todas estas notas súper bonito. Es un perfume blanco lindo, bonito, pero les digo que es elegante. También arriba de 25 años cualquier persona lo puede ocupar, que quiera sentir un aroma diferente, pues este es uno de ellos. Se los recomiendo mucho, a mí me gustó y me gustó mucho cómo lo trae desarrollado Perfumes Europeos. Está igual en concentración normal y yo siento que está perfecto. A lo mejor el Paco Rabanne, el primero, si lo quieren sentir un poquitito, que les quede un poquito más la esencia, pues pídanlo con los 3 gramos extras arriba, pero yo lo sentí bien, vamos, o sea, si los quiero volver a sentir, no tengo problema en estallarlos, casi siempre los traigo así en esta presentación y pues lo hago. Así que pues bueno, chicas y chicos, esto fue todo por el día de hoy. Muchas gracias por todos los comentarios y la buena vibra que me dieron en el video pasado. De verdad lo agradezco inmensamente. Si no me conoces, te invito a que te suscribas al canal, a que formes parte de la comunidad. Si quieres ser miembro, lo puedes hacer también. Si quieres regalarme un super gracias, pues también. Sígueme como Los Aromas de la Catrina en Instagram y en Facebook. Y pues ya saben, estamos por aquí para la próxima. Bye.